Bienvenidos sean al programa Salid Pueblo Mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Munata radio uśhk'irinaka, arumt'anipxsmawa Señor Jesucristona sutiparu. Jumanakan jilatam hermano Lino, may kutimpi aka sábado willijta qhantatina. Jisa, urunakax ukhama phaxsinakax ratukiwa pasarakixa. Yasta niyakiw mara tukuya. Noviembre phaxsinqtanxa. Ukhamaxa, Diosan graciapata todavía aka alwatanx jikxatastan Radio Tercer Éxodo, Altupata, Chuquiago markatpacha, jisa. Arumt'tan ukhamaxa taqi taqi khitinakatixa ni p'arxtapxta, ni sartasipxta, jila kullaka, yasta ratukiw qhantatini, sartasxam, sartasxam, ukatsti jumax jak'acht'asim celular ukarusa, jan ukax pantalla tuqisa, ukhamat jumaxa Diosan arunakapa ist'äta. Seguramente waljaninakaw suyapxtaxa aymar parlt'asiri jilanaka kullakanaka, diferentes lugaranakana, aka La Paz departamento, ukhamaraki Cochabamba, Oruro, Santa Cruz, juk'ampi lugaranakana, aymar parlt'asiri jilanaka kullakanakaxa utji, jupanakax siemprepuniwa suyapxi aka programa. Ukhamaraki Argentina, residentes bolivianos Argentina markana, jupanakarus arumt'araktanwa. Ukhamarakiwa Brasil, Brasil markaru arumt'tanxa. Walja jilanak kullakanakawa ist'istuxa Brasil markanxa, São Paulo, juk'ampi lugaranakana, ukhamaraki Perú, más que todo Perú, Lima, juk'ampi lugaranakan ist'istuxa. Diosax bendispanaya, ukhamarakiwa khitinakatixa Wankani. Jumanakax Wankani lugarana, Perú lugaranxa suyapxta. Radio Red Wankani uksa tuqi. Jumas arumt'atarakïtawa jila kullaka aka alwatana. Ukhamax Dios bendispan. Diosax todavía jakan churaskistuxa. Wakt'istu siempre Diosan arunakapa yatiyaña, awisaña. Qawqtix Diosax yatichkistu ukja taqi jilanakaru, kullakanakaru, khitinakatix aymar laxra parlt'astanxa, jumanakataw parlt'anisina, y jumanakataki apanisina Diosan arunakapa. Ukhamasti alaxpach Dios awkithawa, aka alwatanx mayt'asiwayañäni, ukat mä q'uchu ist'awarakiñäni, ukat yast qallantañänixa Diosan arunakapampi. Ukhamaxa Diosar yuspagart'awañäni, mä juk'a momento. Señor Jesucristo, aka alwatanwa jumaru yuspagaransma, may kutimpis jumaxa permitista aka radion jikxatasiñaxa, qullan arunakama arsuñataki, yatiyañataki, taqi khitinakatix suyapxi aka programa jupanakaru. Especialmente aymar laxra parlt'asiri jilanakaru, kullakanakaru. Walja chiqanakanwa aymara parlt'asiri markax utjarakix. Jupanak taypin wawanakamax utjix Señor Jesucristo. Jupanakatakiw wakist'ata aka programa. Yanapt'itay Dios aka alwatanxa, qullan arunakam liyt'aña, taqi wawanakamaru parlt'aña. Jumaw Dios bendicita, khitinakatix ist'apx atencionampi, khitinakatix suyapxi aka programa. Yuspagaratam qullana suma awki, Ukhamarak jumax bendist'am aka Radio Tercer Éxodo ukan trabajt'irinakarusa, Radio Red Wankani uksa tuqin trabajt'irinakarusa. Bendist'am, Señor Jesús, jupanakax wali alwat p'arxtasipxi. Ukhamat aka radiox mistañapataki. Señor, yuspagaratamay ukhamaxa. Katuyasmaw jumaru. Jumay Dios lakaxs usam, amuyuxs usam. Ukham sasa mayt'asma Señor Jesucristo santo sutimaru, ukhamapan. Amén. Amén. Bien. Ukhamasti Dios bendispan. Mä q'uchumpi ukhamaxa Diosaru yuspagart'awañäni aka alwatana. Diosax q'uchunak taypin jakasixa. Ukhamaxa akaxay mä yupaychäwi aka Radio Tercer Éxodo uksatpacha. A ver, jilata, uskt'awayam mä suma yupaychäwi alaxpacha Dios Awkiru. Dios bendispan uka suma yupaychäwiru. Kunjamatixa uka yupaychäw tuqixa arsutaski, qhanañchataskaraki como mä mensaje. Ve, parlaskiwa, supayax atipjatapuniñapawa Diosan arupampi. Ve, Diosan arupawa ch'amanix, Diosawa arux, uka aruwa supayarux atipji, uka Cristo atipjawayi Calvario cruzana. Ukathawa aka alwatanx ukhama Diosan wawanakapax q'ucht'asipxi. Ve, pueblo de Dios, pueblo de Dios, vencerá, sixaya. La palabra bendita del Señor vencerá. Diosana suma qullan arupawa atipji supayarux y atipjani jichhas. Gloria a Dios. Supayax atipjatäxiwa. Jumax liyt'atawa Evangelio de Mateo capítulo 4, kunjamas Diosax qillqatawa, qillqatawa saw, supayarux Diosax makhatkatti ukatsti atipji. Ve, Mateo capítulo 4 ukan. Diosax atipjiwa qillqatampi, arumpi, escrito está, siwpax, ¿no? Ukathaw uka q'uchux Diosar q'ucht'ataski, la palabra bendita del Señor vencerá. Jisa. Dios arupakiwa, supayaruxa atipjaspa. Janiw utjkit kunas yaqha. Dios y arupa. Diosay bendispan. Ukhamaxa sarañaniwa Diosan arunakaparu, ukatakisti Génesis qillqata thaqt'asiwayañäni, ukat liyt'awayañäni mä qawqha versiculonaka, uka arunakatha aka alwatan jumanakampi parlt'asiñataki. A ver, Génesis capítulo 6, versículos 13. Ukat nayraqataru akham sasaw si, castellanuna. Y dijo Dios a Noé: "El fin de toda carne ha venido delante de mí, porque la tierra está llena de violencia a causa de ellos, y aquí que yo los destruiré con la tierra". Gloria a Dios. Dios bendispan. Uka mä versículo liyt'asin jumanakaruxa parlt'aniwayapxäma. Aka qullan arunaka, especialmente kawkhantix Diosax sixa, el fin de toda carne ha venido delante de mí. Ukax sañ muniwa, taqi jakirinakan, taqi kunan tukuyapawa purinxi siw Diosax. Kunja ukax sustjaskayas. Kunapachas ukham säna Señor Jesucristoxa, Noyín urunakapana. Janir uma juiciox todavía asut'rantkän aka uraqxar aka mundoru, ukapachawa Diosax Noé sirviriparu, Noé wawaparu jikxati. Uka tiempona, uka tiemponsti taqinipuniw Diosatx armasxapxatayna. Taqinipuniw Diosatx ch'usarst'awayxapxatayna. Kunja llakiskañas ukax. Diosat armasiñasti, Diosat ch'usarst'xañasti, sinti llakisiñapuniw. Jupanakax yaqha jiwat diosanakarukiw yupaychxapxirïtayna. Qalat lurat diosanakaru, ñiq'it lurat diosanakaru, istukut lurat diosanakaru uka tiemponxa. Pero verdadero chiqpach Diosatsti jupanakaxa q'alapuniw ch'usarst'xapxatayna. Solamente Noé y familiapa, más que todo Noé, juparu Diosax jikxatatayna, como mä aski jaqi uka tiempona. Ukathawa Diosax Noé juparux aka arunaka arsuwayäna. Noé juparux Diosax parlxayäna. Noé, taqi kunan tukuyapaw purinxi nayan nayraqataxaru. Kunalaykutix uraqix q'ala juchampi machjataw. Uraqinxa solamente uksansa aksansa ch'axwañakiwa. Uraqxanxa uksansa aksansa yasta uxuñakiwa, guerrakiwa. Ukhamwa qillqatanakax si, la tierra está llena de violencia, siw castellan arunxa. Ve. Ukhamipanwa nayax decidxta, taqi kunan tukuyapawa Jichhax purinxi siwa. Ukatwa aka qillqat liyt'awaytanxa. Y aquí dice, hermanos, la palabra: "El fin de toda carne ha venido delante de mí". Uka tuqitwa parlt'asiwayñän aka alwatanxa. Alaxpacha Dios Awkix janira uma juicio kan uka tiempo, jupax Noé juparux aka qullan aru, aka qullan mensaje luqtana. Aka uraqix q'ala juchampi machjatawa. Uraq qhanxa taqikunas janipuni walïxiti sänwa. Ukathaw nayax decidxta. Taqi kunanakan, kunatix aka uraq qhank ukanakan tukuyapaw purinxi siw Diosax. Ukhamax aka alwatanx parlt'asiwayñani uka tuqit. Taqi kunan tukuyapawa purinxi. Jisa jila kullaka. Kunatix qalltanik ukaxa tukuyanikipiniw. Jan qalltanik ukakiw wiñay jakañax. Khitis jan qalltanix, payspa Dios. Payspa Dios. Ukat khursurux taqikunaw qalltani. Isitix qalltanichix taqikunaw tukuyani. Aka uraqis alaxpachanakas, aka uraqinkir jaqinakas qalltaniwa y tukuyanirakiwa. Kunjamatixa Noén urunakapan alaxpach Dios Awkix uñxatanitayn aka uraq qharu. Y aka uraq qhan jakir jaqinakasti, jisk'at jach'akama, jach'at jisk'akama. Maski reyipxas, presidentipxasa, kunakasta jaqipxasa, kunayman laxra parliri, Diosax sawayataynaw taqi taqi aka uraqin jakiri jaqinakatakiw tukuyax purinxi. Taqi kunana tukuyapaw purinxi. Nayaxa taripawa uma juiciompi. Jay ukhamaw Diosax profeta Noé juparux awisanxan, yatiyanxan. Ukatwa profeta Noé ukaxa casi 120 maranaka arnaqaskäna uka tiempona. Uksana aksana jupaxa yusan arunakap parlana, awisana jaqinakaru. De que uraqin tukuyapawa, jaqinakan tukuyapaw, taqikunan tukuyapaw purinxi, arrepentisipxam. Ukampisa jaqix janiw ist'känti. Ichhax qillqatanakaxa, Evangelio de Mateo, San Lucas, uka qillqatanakanx lo mismo parlchistu Diosax. Kunjamäkäntix Noén urunakapanxa, uka paysparakiniw, jaqin yuqapan jutañ urunakapanxa, jutiniñ urunakapanxa sasaw si. Así que, hermanos, jilas kullakas, wakt'istuw p'arxtaña. Wakt'istuw ichhax jiwasanakanxa, creyente masi, jila kullaka, jumax bastante yattax Diosna arunakapxa. Ukampis jumaxa janiw Diosna arunakaparjam jakawayktati muchas veces. Ukampisa Diosax Noén urunakaparjamaw akat tukuy tiemponxa saskaraki, taqikunanakan tukuyapaw purinxi sas. Kunatsa tukuy tiempo istanxa, kunalaykutix Diosax gentil markarux churawayatinawa 7 periodo, 7 tiemponaka, 7 iglesiaru uñtas, kunatix khaya Asia markanx, uka 7 iglesianakax utjäna, jay ukaruw Diosax uñti, kunjamas uka iglesianakan saräwinakapax, taqi gentil markataki. Mä ejemplo: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia y Laodicea, uka 7 iglesianaka, según Apocalipsis librona. Uka 7 iglesianakaw, uka 7 tiemponakaw churatätayna. Yusan markapax uka 7 iglesia taypit ajllitañapataki. Mä novia, mä iglesia, Diosan wilapampi jariqata, q'umachata, Qullan Ajayun bautizata. Entonces 7 iglesiachixa, 7 tiempochixa tukuy tiemponqxtan jichhaxa. Ukasti edad de Laodicea, iglesia Laodicea, último, último, qhip qhipa. Janiw ukat juk'ampix yaqhax utjxiti. Solamente paqallqkamakiwa. Ukaw castellanonx sataxa siete edades de la iglesia. Jisa. Jay ukathawa amuytanxa. Ukathawa aka urunakanxa kunjamatix Noyín urunakapan Diosax sänxa, taqi kunan tukuyapaw purinxi. Ukapachpakirakiwa aka tukuy tiempon Diosax aka última edad de la iglesia Laodicea ukanxa arsuwayi taqi kunanakan tukuyapaw purinxi. Munata jila, munata kullaka, jumax amuytati, jumax uñjtati ukhama? Jisa. Diosax aka tiemponwa paqallqu ángel, porque sapa iglesiaw mä angelani. Uka angelasti mä mensajero, Diosan arupa yatiyiri, Diosan arupa qhanañchiri. Sitix utjchixa paqallqu iglesia, sapa iglesianwa utji mä mensajero. Entonces aka tukuy tiemponsti Diosax khithaniw mä mensajero arunakapa yatiyiri k'uchut k'uchu aka mundo entero. Ukasti paqallqu ángel, según Apocalipsis capítulos 10, versículos 7 ukarjama. Kunjamatix ukawjan qillqt'atäki. Kunapachatix paqallq angelaxa trompetatjama Diosan arunakap parlañ qalltxanixa ukapachawa taqi imantatanakax qhanstxani, sasaw qillqatanakax sixa. Entonces uka arunakaw phuqhasi. Isitix phuqhaschixa, entonces ukhamaxa taqi kunan tukuyapaw yasta purini. Janiw utjxiti juk'ampi tiempo. Ukathawa jilata William Marion Branham ukax mä mensaje predikt'awayi: Señor, ¿es esta la señal del fin? Jay uka temani. Aymararunxa sañ munaspaw: Tatay, akäxiti tukuy tiempon uñanchäwipaxa? Mayskt'awanicha. Tatay, akäxiti aka tukuy tiempon uñanchäwixa? Jisa. Aka mensajensti jilata William Branham Diosan sirviripaxa akham arunakampiw arst'ani. Ukasti aka alwatanxa muntu aka radiotpacha textualmente liyt'aña kunatix Diosan sirviripax arsuwaykäna. Ukasti aka mensaje: Señor, esta es la señal del fin, página 7 ukana, castellanarunxa akham sasaw si. Está escrito en los cielos, está escrito sobre la faz de la tierra, está escrito en todos los periódicos. Este es el fin. Ist'am, ist'am jilata. Este es el fin. Akäxiw tukuyax. Akäxiw tukt'ay tiempox. Janiw juk'ampi tiempox utjxiti. Este es el fin. Si usted puede leer lo que está escrito, los profetas vivieron en aquellos días cuando la escritura estaba sobre la pared para una nación. Pero nosotros estamos viviendo cuando la escritura está sobre la pared para este tiempo, para esta edad final, para todas las naciones de la tierra. El tiempo ha llegado a su fin. Este es el fin. El tiempo ha llegado a su fin. Así que debemos escudriñar las escrituras para hallar la hora en que estamos viviendo. Liyt'asinktwa textualmente. Jilata William Marion Branham jupana predikt'ata mensajipa. Ukhamaxa qillqatanakaxa alaxpachanakan uñsti. Ukhamarakiwa qillqatanakax aka uraq qhan uñsti. Ukhamarakiwa taqi periodiconakanki. Ukasti uñacht'ayistuwa de que akaxiw tukuyax. Janiw juk'ampi tiempox utjxiti. Ukampisa sasaw si, profetanakax jakapxänwa. Kunapachatix qillqatanakax pirqaru uñstana. Ukasti mä markataki. Aka partinxa referisiskiwa libro de Daniel ukan uñjtanxa. Rey Belsasar, jupax mäch'a fiesta, mäch'a banquete, taqi ministronakapampi, taqi militares, taqi qamiri jaqinakampi, príncipes, warminakapampi, jupanakax mäch'a fiesta, mäch'a banquete lurapxäna. Jupanakaxa janiw Diosar yäqapkänti, respetapkänsa. Jupanakaxa ukäch'a fiestanwa wali machjasipxän machjayir umanakampi. Ukhamäkiriruwa mä qillqatax uñsti pirqana, mä amparaw saraqtani alaxpachat, ukat uka pirqan, uka jach'a salana, uka jach'a salón kawkhantix jupanakax thuqurasipkäna. Uka pirqaruwa qillqanti. Daniel libronaw jikxatasi. O, uka qillqäwisti pachpa Diosan amparapäskänwa, qillqantaskäna. De que uka markatakixa tukuyapaw purinxi. Balansar jaqxatatätawa, balansansti wali faltätawa. Ukxarusti jumatakix tukuyaw purinxi. Babilonia marka, Babiloniankiri jach'a rey, ukhamaraki taqi ministronakamatakisa, taqinitakipuniw tukuyax purt'anxi jichhaxa, sasawa uka amparax qillqantana. Ukatwa akana jilata William Branham ukax saskixa. Profetanakax jakapxänwa kunapachatix qillqatanakax pirqar uñstxäna. Ukatsti uka qillqatanakax sänwa tukuyaw purinxi aka nacionatak, aka markataki. Jay uka tiemponakanwa jakapxän profetanakaxa. Pero jichhürusti jiwasanakaw jaktan aka tukuy tukuy tiempona, janiw mä markataki, jan ukasti aka uraqpachataki, mundo entero. Kunakasta markäphasa, jisk'a markäphasa, jach'a markäphasa, kunakasta jaqïphasa, taqinitakiw tukuyax purinxi, akäxiw tukuy tiempox. Kunjamatixa Diosaxa janira uma juicio tiempona, janir uma juiciox purinkän ukapachax. Kunjamatix liyt'astan aka alwatanxa, Génesis capítulos 6, versículos 12 y 13, especialmente verso 13, ukan Diosax sixa: Y dijo Dios a Noé: "El fin de toda carne ha venido delante de mí, porque la tierra está llena de violencia a causa de ellos, y aquí que yo los destruiré con la tierra". Kunja fuerte arunakas. Aka uraqin taqi kunanakan tukuyapaw purinxi. Porque uraq qhanxa janiw kuna askis utjxiti. Uraq qhanxa ch'axwaña, nuwasiña, envidiasiña, yaqha jiwat diosanakar serviña. O uraq qhanx totalmente juchamp machjataxiwaqixa. Jay ukhamaw Noén urunakapan Diosax aka uraq qhar uñxatanïna. Uka Diosan qullan nayrapax aka uraq qhar uñxatanïna. Ukathawa Diosan lakapatx misti uka arunakax. Taqi kunanakan tukuyapaw purinxi. Ukapachpakiw jichhax repetisiski aka tukuy tiempona. Porque jichhürux jiwasanakax jakasxaraktanwa tukuy tiempona. Séptima edad de la iglesia. Paqallqu tiempona. Paqallqu iglesia tiempona, Laodicea tiempona jikxatasxtan. Ukhakamakiw, janiw juk'amp utjxiti tiempox. Jisa. Kunapachatix Diosax sänx taqi kunanakan tukuyapaw purinxi. Ukampins Diosan graciap tuqixa Noé chachax predicaskänwa 120 maranaka. Qawqha tiempompis todavía Diosax churaskistani? Qawqha tiempompis todavía Diosax soportaskani aka uraqin jaqinakan jucha luratanakapa, aka uraqin ch'axwatanakapa, aka uraqin jisk'a markasa jach'a marka contra nuwasiskatapa? Jisk'a markasa jach'a marka contra, jach'a markas jisk'a contra. Qawqha tiempompis Diosax soportani? Porque qillqatanakax siw kunjamas Noén urunakapanxa, ukapachpakiw repetisini Jesucristona payiri kuti kutt'aniña urunakapanxa sasaw si. Así que jilata kullaka, jumax amuythapisim. Munata radio isch'ukiri, cristiano marka, creyente marka, pastores, diáconos taqini, amuytatasim, p'arxtam. Jichhürux waljaniw q'al llaphirxi. Diosar chiqa sirviñak ukatx taqiniw saraqtxi. Diosan arunakapatsa waljaninakaw ch'usarst'awayxi. Entonces akaxiw tiempo jiwasanakax kutt'xañasataki. Qillqatanakax sasaw si. Liyt'awaysnawa Diosan arunakapa algo más todavía. A ver, Primera de Pedro, capítulo 4 ukanxa, akham sasaw qillqt'at jikxatasiraki, uka partiwa thaqt'awayäxa, ukatha jumanakataki liyt'aniraki. Parlt'asisktanwa taqi kunanakan tukuyapawa purinxi siw Diosaxa. A ver, Primera de Pedro capítulo 4, versículo 7 ukawjanxa sasaw si: Mas el fin de todas las cosas se acerca. Sed, pues, templados y velad en oración. Aka apóstol Pedron cartapanx, Diosax ajayup tuqix qillqaniwayiw, arsuniwayiwa. Taqi kunanakan tukuyapaw yasta purinxi, yasta jak'achasinxi. Jumanakax p'arxtapxam, ukatsti uñch'ukipxam oración tuqi. Khitirus uñch'ukiñäni? Diosaru. Akaxay Diosax jutaskiwa iglesiapa, noviapa recogesiri. Kunalaykutix taqi kunanakan tukuyapaw purinxatayna. Porque janiw tiemponakax juk'ampi utjxiti. Dios mayaw yati qawqha tiempompis todavía Diosax soportaskistani. Qawqha tiempompis todavía Diosax jiwasanakat khuyapt'ayasiskistani arrepentisiñasataki. Arrepentisxa munata jila, munata radio isch'ukiri. Janira aka tiempox total tukuykipan jumaxa. Aka alwatans Diosar uñtxam. Kunjamatix aka qillqatanx liyt'awaytan: Mas el fin de todas las cosas se acerca. Sed, pues, templados y velad en oración. Taqi kunanakan tukuyapaw yasta purinxi. Janiw ukakïkiti. Jan ukasti qillqatanakax walja chiqanakanwa parli de que akäxatapa tukuy tiempox. A ver, Mateo capítulo 24. Uka parte liyt'arakiñäni, ukawjanxa Diosan arunakapaxa Akhampa qillqt'ata jikxatasiraki. Mateo capítulo 24, versículos 14. Castellanarunxa kawjanx sasaw si: Y será predicado este evangelio del reino en todo el mundo, por testimonio a todos los gentiles. Entonces vendrá el fin. Dios bendispan arunakaparu. Y será predicado este evangelio del reino en todo el mundo, por testimonio a los gentiles. Entonces vendrá el fin. Aka Diosan arunakapasti, aka suma yatiyäwi, aka glorioso evangelio, Diosan qhapax reinopatsti, aka uraqpachanaw parlatäxani, qhanañchatäxani. Taqi markanakaru, gentiles sañ munix ukax taqi nacionanakaru, taqi jaqinakaru. Ukapachawa tukuyax puriniwayxani. Entonces vendrá el fin. Munata jila, munata kullaka, jichhüruwa Diosan arunakapax k'uchut k'uchu yatiyataxi. Khitisan yatix Diosan arunakapax? Janipuniw mä urux utjkanit sañax khitins, janiw nayax yatkayät sasax. Taqi aka uraqpachanwa aka glorioso evangeliox, Diosan arunakapax yatiyata, parlata, predicata, kunayman laxranakata. Ukatwa todavía Diosan graciap tuqi aymar laxratsa yatiyatäsipkta taqi aymar laxra parlt'asiri jilanaka kullakanaka. Amigos, jumanakax todavía janir Diosaru makhatapkstax, Diosaru katuqapkstax chuymanakamaru qhispiyiritxa, walwalist'am. Tiemponakax yasta tukuyaskiwa. Diosax siwa taqi kunan tukuyapaw yast purini. Aka evangeliox parlatañapaw k'uchut k'uchu aka mundo enterona. Kunapachatix yasta parlatäxan, yatiyatäxan aka evangelio Diosan arunakapaxa, ukkharuwa tukuyax puriniwayxani. Jichhürux taqi lugaranawa, taqi markana, taqi jach'a jisk'a markana, kunayman laxra parliri, aka evangeliox yatiyatäxi. Ukax mä jach'a uñanchawi, ukax mä jach'a señalaw de que akäxiw tukuyax. Ukxarux todavía, Evangelio de Mateo, capítulo 24, versículos 12, ukanxa sasaw si: Por haberse multiplicado la maldad, la caridad de muchos se resfriará. Mas el que perseverare hasta el fin, este será salvo. Uka partinxa sarakiw Diosan arupaxa. Aka tukuy tiemponsti ñanqha wali jilxatxatapa laykusti, waljaninakaw Diosar munañak ukatxa thayarxapxani. Jisa. Ukathawa evangelio markax creyente Diosan arup yatirinakax q'al juk'at juk'at thayarxapxi, llaphirawayxapxi, chuyma qalarasiwayxapxi. Janikiw jupanakax iglesiarus, culturus puriñ puedxapxiti, ni munxapxis Diosar yupaychiri. Munat amigo, munat jila. A ver, aka alwatan walwal ist'am kunjam sumax, kunapachatix por primera vez ist'awayta aka glorioso evangelio. Por primera vez puriwayta alguna iglesia tantachasiri. Kunjamas wali alwat sarayäta, kunjamas sumax wali Jacht'asis q'ucht'ayäta. Kunjam sumax prediquiriyäta, munat jila. Pero jichhasti chuymamax q'ala qalantata. Jichhasti janikiw jumax munxtati ni iglesiarus puriña. Kunas ukaxa, ukapi maysat sataxa apostasía. Diosat thayarxañ, ukwa akanxsixa. Kunapachatixa aka uraq qhan ñanqhax, juchax walipun mirantxani. O ukapachax waljaninakaw Diosar munañäk ukat thayarxapxani. Janit uka condicionankta? Janit jumax ukham thayarkta, jila kullaka? Ukatwa aka alwatanxa jumanakaru parlanitäsipkta, jumanakataki liyt'anitäski mayampis todavía aka textonaka. Ukatwa aka alwatanxa aka qillqatanak jumanakarux uñacht'ayanipxsma. Diosax siwa, taqi kunan tukuyapaw purinxi. Yasta taqi kunaw tukuyaski juk'at juk'atha. Aka mundox q'ala thanthäxiwa, q'ala usuntatäxiwa. Ve, alaxpachanakas q'ala contaminata, tiempos q'ala mayjt'ata. Aka uraq qhanx ch'axwañakïskiwa, guerrakïskiwa, uxuñakïskiwa taqi puntuna. Ve, religioso, uka puntunsa, política puntunsa, jisa, taqi puntunwa yasta aka uraqix jan walt'xiti. Entonces qawqha razonanis Diosax Noyen urunakapanjam aka tiemponxa, todavía mä profeta tuqsi, akäxiw tukuy tiempox. Akäxiw taqi kunanakana tukt'ayäwipax. Ukatwa apóstol Pedron lakap tuqi Diosax si: P'arxtapxam, sarthapipxam, kunalaykutix taqi kunanakan tukuyapaw yasta purini jak'anki. Jumanakaxa uñch'ukipxam oración tuqi. Porque Diosax akatjamat jutan mä lunthatjama. Kunjamak jumar katjkätam. Kunjamaki. Munata radio isch'ukiri, jumax walwal ist'am. Aka alwatans aka textonak qillqaqasim, liyt'asim mayampis mayampis. Kunjamatix sawayapxsma. Janiw kunas aka uraqinx wiñayäkiti. Janiw aka uraqinx eternökiti, ni jiwasas eternöktanti. Ni khiti jaqis eternökiti, ni khiti reyes, ni qamirisa, nada. Taqiniw jiwasax qalltan. Taqiniw taykan purakapat yurtan, y taqinirakiw tukuyañani. Jisa. Pero janiw yatktanti kuna horanis, kuna tiemponis. Ukampis jiwasanakaxa jakhustan tiemponak. Yasta 20 maranit, 30, 40, 50, yasta 70. Mayninakax yasta 75, yasta 80, yasta janchinxa. Jakañax jupanakatakix tukuyatakipuniw. Jay ukhamakirakiw aka mundox tukuyani. Pero kunapachatix tukuyxañänixa aka janchinx kunas utjani. Diosaxa churistu mä kusiskañ promesa. Diosan janiw utjkiti jiwañax. Diosax arunakap tuqix jischistuwa. Khaya Evangelio de Juan, capítulos 11, versículo 25 ukanxa. Khititix nayar iyawskituxa, jiwatänisa, jakaskakiniw, sasaw si. Kunja kusisiñas ukax. Ukhamaxa Diosar iyawsirinaka, Dios tuqit ajllita, taqi creyentenaka, kunjamatix aka Mateo libronx liyt'tanxa, khititix tukuykam sayt'ani ukaw qhispiyatani. Jichhürux mä creyentetakix wali difícil, wali ch'amäxiwa. Mä creyentex jichhürux q'ala qarjataw, q'ala llaphir tukutawa, chuyma qalantatawa. Mä jach'a apostasía ajayuw katji iglesianakarux, creyentenakarus, todavía mejor creyentenakaru, pastoranakaru todavía. Ukhamañapätaynawa, kunalaykutix tukuy tiemponxtanwa. Kunapachatix aka uraqin jan walt'añanakax yasta kunayman ñanqha multiplicasxi, sapüru, sapa mara, sapa phaxsi yasta. Ukatwa qillqataxsixa: por haberse multiplicado la maldad, la caridad de muchos se resfriará. Janit jumax ukham thayaratakta, jilata? Janit jumax ukham thayaratakta, kullaka? Ukampin Diosan graciapaw aka alwatan. May kutimpis Diosax jumaru munastam. May kutimpis Diosax muni jumax kutkatxañama, jumax arrepentisxañama. Inaskha Sansón chachjam engañjatästa. Kunjamas Sansón chachax Diosankasin, Diosan ch'amapamp wali sum isthapitakäsin, enemigorus jan kunak Sansón jupax atipjan, pero mä uru jupax atipjatan. Mä uru nayrapas k'ilsutan. Mä uru totalmente juykhun. Ukhamakipan Sansón chachax jupax sänwa: O Tatay, may kutimp amt'asit nayata. Ukapachaw Diosax jupan oracionanakap ist'äna, ukat may kutimp yanapt'äna. Ukapachpa Diosakïski jiwasan Diosasax. Sitix jumax qalaratast, aka alwatan jumax arrepentisispa. Sitix janitix purirjamäxst iglesiarus, aka alwatan jumax arrepentisim. Kutkatxam, makhatxam, taqi kunanakan tukuyapaw purinxi. Yusan arupax ischistuw p'arxtapxam, ukatsti uñch'ukipxam oración tuqi, gloria a Dios. Khitinakatix tukuykam sayt'kani ukaw qhispiyatani sasaw si. Munata jilata, kuna tiemponktansa? Yasta tiemponakax q'ala q'ala tukuyatawa. Janiw khitis suma tatayqhaspati aka uraqirux, aka mundurux. Peor peoraw santani, peor peoraw mantani. Janiw walt'xanit kunas. Solamente creyentenakax suytanwa Diosan jutawip. Uka arrebatamiento. Mä ch'ipxtan Diosax markapar recogesini. Jiwatanakaw, Cristonkir jiwirinakaw nayraqat jaktapxani. Ukürkam jakaskirinakasti mä ch'ipxtan akatjamat machaqar tukuyatäñäni, kunjakus siñasa. Ukaw Diosan promesapax. Así que jila kullaka, jan jumax armasimti, jan thayaramti, p'arxtam, sartam. Diosan graciapaw todavía aka alwatanx parlxayasktam. Jumatix ajllitästax desde antes de la fundación del mundo. Diosiki jumax aka arunak ist'asax. P'arxtätaw, arrepentisïtaw, Diosar makhatätaw, kutkatätaw. Diosax todavía listoskiw jumar perdonañataki. Diosax listoskiw jumar khä Sansón chacharjam khuyapt'ayañataki. Jisa. Pedro chachas mä urux negarakïnwa. Kunapachatix jupax arrepentisin chuymatpacha Diosax perdonänwa. Sitix algún momento jumax negawaysta. Sitix jumax Diosankasin, suma qillqatanaks yatkäsin, yasta. Negawaysta. Diosan sutip jant'akt'asta. O taqi kunanakan tukuyapaw purinxi. Sarthapim, amthapisim, ukatsti kutt'am. Diosan arupaxsiw kawkharus jumax tinkusta. Kawkhan jumax Diosar munañak ukx apt'awayta. Ukawjar kutt'am, ukatsti wastat qalltam. Diosax khuyapt'ayatam. Qillqatanakaxsiwa, Dios es tardo en ira y presto en auxilio. Diosax janiw ratuk colerasirïkit. Más bien Diosax ratukiw khuyapt'ayasiñataki. Mayaw janx sarakiwa Romanos libronxa. Dios es rico en misericordia. Ukax sañ munixa, alaxpach Dios awkix wali qamiripuniw khuyapayasiñanxa. Janiw khiti jaqjamäkis. Jisa, sitix jumax makhatätax, Diosax khuyapt'ayatam. Diosaxa may kutimpiw perdonätam, jariqätam. Janir tardikipan. Diosax siwa taqi kunanakan tukuyapaw purinxi. Diosax profetap tuqix siwa. Qillqatanakax alaxpachanakan qhiwichax. Qillqatanakax aka uraqxankiwa. Taqi periodiconakan qhiwa. Kunas uka qillqataxa, uka qillqatanakanx siwa tiempow tukuyxi. Taqi kunaw tukutaxi. Jisa. Jisa munat jila, munat kullaka. Aka alwatanxa kawkir arunaktix liyt'antx, kawkir arunaktix ist'tax, uka arunakax chuymamar purphan. Awisasaxa aka arunak ist'asax janikiwa arrepentisiñar uskusktanti. Jan ukax más bien mayninakax inas larustan. Inas mayninakaxa aka arunak p'inqachtan. Wali jach'a llakisiñaspa ukax. Janir tardïkipana, janir jayp'ükipana, janir por completo tukuykipana, porque aka uraqix ninampi q'ala nakhantayataniwa. Janir uka uranakax purinkipana. Diosax todavía aka alwatans muni juman p'arxtañama, arrepentisiñama, Diosar kutkatañama, iglesiarus kutt'añama. Janitix jumax iglesianïksta. Tal vez janitix jumax kawkharus asistiñ puedksta. Bueno, nayax invitansmaw khitinakatix aka departamento de La Paz, Altupata lugaran ist'apx diferentes zonanakan. Nanakax Diosarux servisktanwa zona Villa Huayna Potosí, Regimiento 5 ukat manqhäxana, niya Colegio Noruega ukkhitan Diosarux yupaychasktan. Janitix iglesianïkstax, purt'anirakismaw nanak chika Diosar suyt'iri. Aka arunaka juk'ampi manq'asiri. Munata jila, munata kullaka, Diosax bendispanay aka alwatana. Jan jumax armasimti, jutir programanakansa aka radio tuqi ist'aña, porque aka arunakax jumatakiwa. Jumax amuyam, a ver, alaxpachanak uñtam, aka uraq uñatatam. Kuna estadonkis jaqix, kuna estadonkis markanakas. Janit ukax tukuyäxi. Janit tukuy tiemponkxtana. Alaxpachanakas q'ala contaminat, usunakax ukhamaraki, yaqhip lugaranakanx yast umaw apji, yaqhip lugaranakanx mach'aw utji, yaqhip lugaranakanx janiw aguacerus purxiti, manq'añanakax jan utjkiti, yaqhip lugaranakanx guerranakaw utji, volcananakaw phallaraski, yaqhip lugaranakansti jiwayasiñanakaw phuqhantataski. Q'ala juchampi machjataxiw aka uraqix. Ukatapï Diosaxa Noén urunakapan sasänxa: La tierra está llena de violencia. El fin de toda carne ha llegado delante de mí. Ukapaspakiw repetisiski aka tukuy tiempon jichhax. Aka uraqxanxa q'ala juchamp machjataxiw jaqix. Janiw jaqix amtaskxiti alaxpach Diosat, taqi ch'aman Diosat. Aun Diosan arunakap yatiri chachanak warminakaw arumt'asxa. Santa Biblia liyt'irinakaw todavía chuym q'al qalarayasxa. Llaphiruw tukuwayxapxi. Ukampis alaxpach Diosax aka tiempon khithaniw mä profeta mensajero. Uka tuqiw todavía markaxa mistunxam. Jan jupanak chik juch luramti. Jay uka arunaka uñacht'ayaskistu según Apocalipsis capítulo 18, verso 4. Kunjamatix aka alwatanxa Primera de Pedro capítulo 4, verso 7 ukan liyt'atanxa. Taqi kunan tukuyapaw purisinki. P'arxtam. Jan jumax ikimti, sarthapim, ukatsti uñch'ukim oración tuqi. Gloria a Dios. Diosay ukhamax bendispan munat jilanaka kullakanaka. Aka juk'a arunakwa parlt'anipxsma aka alwatanxa. El fin de todas las cosas ha llegado, dice el Señor. Taqi kunanakan tukuyapaw purinxi, sasaw si Diosax. Ukhamaw qillqatanak liyt'aniwaytan. Ukhamaw jilata William Branham jupas mensajenakapanx parlt'anistu. Ukhamaxa p'arxtañani, uñch'ukiñani Diosaru oración tuqi. Cualquier rato Diosax art'anxistaspa. Prepart'atañasaw, jila kullaka. Diosax ukhamax bendispan. Jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki sasaw saniwayapxsma. Sitix Diosax permitistani, jutir sabadonakawa purt'asinkarakiñäni. Ukhamax Diosampikiya, jan jumax utamar quedaqtamti. Jumax purintam tantachäwimaru. Jumax arrepentisim. Arrepentisim, qharurux domingo alwax jumax wali alwat purintawayxam. Jisa. Khitinakatix jan iglesianïpkstax, jumanakaru invitanipxsmax. Jumanakax purt'anipxam. Kawkhankaptix nanakax Diosar suyt'asipkta, zona Villa Huayna Potosí, Tabernáculo del Señor Jesucristo. Niya Colegio Noruega ukxar uñjatata. Ukhamaxa Diosampikiya, jilanak kullakanaka, mä q'uchumpiwa aka programa tukt'ayxarakiñäni. Dios mediante, jutiri programkama. Ukhamapa. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juchlurapxamti.